Kucing bernama Whiskers adalah kucing yang sangat sombong. Dia berjalan-jalan di sekitar lingkungan dan memandang rendah kucing lainnya, menganggap dirinya sebagai yang paling istimewa. Lihatlah pada mereka. Mereka tidak bisa menandingi keanggunan dan kehebatanku. Di seberang jalan, kucing bernama Sniffles sangat penasaran dengan segala hal. Dia selalu berusaha untuk memahami dunia di sekitarnya dengan mencoba hal-hal baru. Apa ini? Apa itu? Oh, lihatlah. Ada kucing bermain dengan bola wol. Suatu hari, Whiskers dan Sniffles terlibat dalam perang mentimun di kebun belakang. Mereka berdua berusaha menguasai mentimun terakhir yang ada di kebun, karena keduanya sangat menyukainya. Mentimun ini milikku, aku yang menemukannya terlebih dahulu. Tidak. Aku punya hak untuk mencobanya juga. Mereka berdua berlarian di sekitar mentimun, berusaha mengambil alihnya satu sama lain. Akhirnya, mereka malah saling berkelahi untuk menendang mentimun, dan tentu saja, mentimun itu hancur berkeping-keping. Setelah perang mentimun itu, Whiskers dan Sniffles menyadari bahwa mereka sebenarnya memiliki lebih banyak kesamaan daripada perbedaan. Mereka mulai menghabiskan waktu bersama, bermain-main, dan akhirnya menjadi teman yang baik. Kau tahu, ternyata aku bisa memiliki lebih banyak kesenangan jika aku bersama seseorang yang bisa menghargai keanggunanku. Dan aku belajar bahwa ada banyak hal yang bisa dipelajari dari petualangan bersama teman. Mereka berdua tertawa bersama dan pergi mencari petualangan baru yang mengasyikkan. Diharapkan cerita ini bisa memberikan pesan tentang pentingnya persahabatan dan menerima perbedaan.